Vesenniy prazdnik, Baar bayramı. 21 marta otmeçayetsâ prazdnik Navruz. Martnıñ 21-inde Navrez bayramı qayd etile. Provedeniye prazdnika na prirode. Bayramnı tabiatta keçirüv. Načalo polevıh rabot. Tarla işlerniñ başlanuvı. Pust god budet urojaynym. Yılımız bereketli olsun. Navrez keldi, duyamız, qoqusına toyamız.